الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъее жакъасеб къуялъ букьаралдасан ккола, гӀаммаб куцалъ нилъ балагьараб заманаялъ ще, гьалщинал мадрасаби рукӀигун цадахъ, дин биччараб къуялдаса нахъе, гӀеме-гӀемерал мадрасаби лъугӀарал студентал халкъалда гьуркьур тӀиритӀи букӀигун цадахъ, ще гӀадамазул тӀабигӀат квешлъун гурунани лъикӀлъулеб гьечӀеб абун. Гьеб суал кьула гӀемерисез. Ще гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазул къадру-къимат къуйдаса къуйде хулеб бугеб? Гьезул гьайбат, кӀудулъи ще гӀодобе ккулеб бугеб абун. Нилъеда лъазе ккола гьелъие чанго батӀа-батӀиял асбабал рукӀи, гьел асбабаздасан цо часть бутӀаялда тӀад нилъеца жакъа чӀей гьабулеб бугеб. ТӀуцебесеб ккола гьел студентал жал цӀализе лъугьараб къуялдаса нахъе гӀемерисеб гьез кколеб жо жиб букӀи гӀамма буцӀцӀудасан. Гьеб гӀамма буцӀцӀиги жиб букӀулеблъи, цо хӀалалаб бугониги, цогидаб шубгьа-хӀарамалдалъун жиб бакӀарараб. Гьанисан цояс кьун, дубасан цояс кьун ва кинавго чиги нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ, гьеб хӀалаллъиялда тӀадчӀей жинца гьабулевлъун жив гьечӀевлъи. Гьел лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел абун. Ал-Имаму Навави Нававилъун вахъиялъе сабаб ккараб бу, рахӀимагьуллагь, ва жив ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв имамлъун лъугьиналъеги, жинца Дамаскалда вугев заманиялъ ГъутӀа абулеб бакӀалъул пихъ кколароанила гьеб, вакъфу жубараб ракь бугин жинда абун, ай шубгьа гьелъулъ букӀиналъ. Ва гьединанго ШугӀайбу Багиниясул тахмисалда бугеб рагӀиги: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъила шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа чӀун багъав гӀадамал къусана, «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», жодоца лъимал я лъималазул лъимал гьаричӀо, «إلا كفورا فجورا عاصيا أبدا», кафурал, зулмуял, гӀисян жодоца гьабулел гуругуйин абун. Ва гьеб ккола цо, кӀиабилебги ккола мадрасаби гӀемерлъи, нилъ гӀемерлъиялде инкар кколел чи гуро ругел, амма хӀажат гьечӀого рана гӀемерал мадрасаби. Авалалдаго камилал гӀадамаз абулеб букӀаралдасан ккола нуеца Дагъистаналда цо кӀиго-лъабго бакӀалда кӀудиял мадрасабиги ран, хутӀараб бакӀалда рекъараб жиб-жиб русдае Примечетский абулеб мадраса бан чӀайин абун, гьелъухъ гӀенеккичӀо щейин абунани, кинасего байрахъ бурхизеги цӀар къвараялъ. Байбихьана цо районалда жаниб ункъо-щуго чӀехӀе-чӀехӀиял мадрасаби разе. Нуеца халабе мединститут, кӀуди-кӀудияб Дагъистаналда нилъеда чанго бакӀалда батуларо. Хасго районахъ батуларо, русабахъ тем более абухъе батуларо. Ратула филиалал гӀиси-гӀисинал жал. Гьелъ гьеб цӀуничӀо, гьелъ тагӀаддуд байбихьана цӀикӀкӀизе. Вел мадрасабиги байбихьана разе агьлу вугесги гьечӀесги. Гьединанго гъов агьлу гьечӀес гъоб бараб заманаялъ байбихьана агьлу гьечӀелщинал чи гъура жаниса рахъизариз. Цинги журана, лъикӀалги квешалги хвана къимат. ТӀуцере Сириялде улаго студенталин абун нижер кутакаласан хӀурмат гьабулан таможнияхъ. Хадув ккаравги ккечӀевги дуве цӀализе ине лъугьиндал, нижехъ жуликӀазухъгӀангицин балагьулароан таможниялда дурагьани ругел гӀадамал, гӀаксалда цугидазе гӀадинан гӀакъуба кьун гуруг. Гьеб бу гьайбат хвараб заман. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гъол мадрасабахъ жанир учительзаби ругев заманаялъ, гъол учительзабиги агьлу вугев вугищха дарс кьезе, агьлу гьечӀищ гъосул абун хал гьабиялги дагь гурони рукӀичӀо. Гьединанго гъуве жанив вачӀулев мутагӀалим, гъов вугищ агьлу гъоб гӀелмуялъе гьечӀищин абунги хал гьабичӀо. Чанги мутагӀил вукӀана гьаб мадрасаялда гъалмагъал гьабун, дуве лъутун, дуваса гъуве лъутун, гъодин сверун ахиралда тун аралги. Агьлу гурев чиясухъе гъоб гӀелму кьураб заманиялъ байбихьана гъос агьлу гьечӀеб бакӀалде гъоб хӀалтӀизабиз. Велъие цо къиса бицила. Хъвартихьунив нижеда гӀелму малъарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадгун къетӀулев цо гӀалимчи вукӀана. Гьанже дозда гьоркьоб маслахӀалъи гьабизейин арав Кудалиса МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, нижеда гӀелму малъарав мугӀалимасдехун вуссун абун буго, дов гъовгун къетӀулев, цӀаларав абулев чиясдехун ишараги абун, МухӀаммадин, агьлу гуреб бакӀалдасан ваккарав чиясда бужизе бачӀуларин абун. Гьелъ агьлу гурел чагӀазухъе гъоб гӀелму кьедал, гӀелмуялъул сикъат, бужилъи хвана, гъоз гъоб гӀелмуялъул къиматги къадруги халкъалда гьоркьоб тезе байбихьараб заманалъ. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединанго учителасдаги мутагӀалимасдаги гьоркьоб рухӀияб бухьенги тӀагӀана. Учитель лъугьана, жакъасеб къуялъ школабахъ вугев учитель гӀадинан, дов ученикги лъугьана, дов школабахъ ругел ученикал гӀадинан. Фикъиял тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, салафу-салихӀуназ абулеб букӀараб рагӀи, жинда цо хӀарп гӀелмуялъул малъарав чиясе жив лагъ вугин абун, бокьани виче гъос гъов, бокьани вичуге гъос гъов. Гьелъ байбихьана чанги мутагӀалимас учителасе команда гьабиз, щай гьав мутагӀалимасул крыша букӀун, гьасул дядя вукӀун, добго школабахъ бугеб жо лъугьана гьанибги. Учителасул, мугӀалимасулги гьайбат хвана, щайин абунани, чанги гъов мугӀалим вукӀидал, гъов мутагӀалим ресалда вугев вихьараб заманаялъ, гъосул ресалде жив хьулахун, мух-мухида сверулеб кету гӀадинан гъос каласалда жани чарал жал гьариз. ГӀадлу ращалъи гьабунгутӀиялде ине. Каласалда жанир ругел цогидал студентазда бихьуледухъан рекъечӀел ишал жинца хӀалтӀизариз, жиги-жуги гъов ученикасухъ телефон бугониги багьа тӀадегӀанаб, машин бугониги гъолдасан интересоваться гьавизе. Гъоб жинда кӀудуго бихьиз, цинги гъол студентазда гӀелму кӀудуго бихьилищ? Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, Аллагьасул калам кӀудуго бихьилищ? Гьеб мехалъ байбихьана ХӀакъикъаталда рухӀияб къуват учителасдаги мутагӀалимасдаги гьуркьу гьечӀеб заманаялъ гъов мутагӀалим жив лъугьине ащлуа оцӀцӀаларасда релълъун. Нилъеда лъазе ккола, учителасухъа мутагӀилзаби хӀинкъизе ккола гьайбаталъ. ГӀумар асхӀабасухъа, радияллагьу гӀангьуясухъа, хӀинкъулел рукӀарал киниги, гъозие гъов вукьизеги ккола. Живго тӀалибасулги рухӀияб рахъ букӀине ккола. Щай гӀелму жиб гьечӀеблъидал цохӀо загьириял мухъал жинца цӀалулеб, Загьабияс хъвавухъе тӀухьдузда гьеб нур бугин абун. Гьелъ гъо тӀалиб жив вугунани цохӀо зубрёжкаги гьабун гъолда гӀи гьабун чӀулевлъун, рухӀияб рахъалде кӀвар кьоларевлъун, радал бакъанида аврадаздехун жиндир бухьен гьечӀевлъун, хвел-хубалъул пикру гьабуларевлъун, радакье вахъун тагьажудал витру жинца баларевлъун, сордо кӀудияб мехалъ бугониги, нилъеда лъазе ккола гьев тӀалибас гьуцӀцӀутӀе щакаб жо букӀулелъи. Амма цебехун букӀараб тарихалъ нилъ балараб заманаялъ нилъеда бихьула тӀалибасул рухӀияб рахъ букӀиналъ кин вукӀарав тӀалиб жиги-жуги макьилъ жиндихъе вачӀун, чанги тарихалъ рахъарал учительзабаз жиндие дарс цӀалулел. Гьеб абуна нижеда Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас нижее ШархӀу Сиркул ГӀайн цӀалулаго, жиндие гьаб тӀехьалъул чанго дарс цӀаланила бергьарав СалтӀаса гӀалимчи ГӀаликъади СалтӀияс макьилъги вачӀунин абун. Гьединанго тӀарикъаталъул машайихзабаз абулебги нилъеда рагӀана, чанги макьилъ вачӀун жиндир бетӀералда квер бахъанила жиндир устарасин абун. Гьеб ккола гъо тӀалибасул батӀинияб рухӀияб рахъ гъосул цӀикӀкӀараб заманаялъ. Амма гъосда дуниялалъул гьагаб цӀарги берцин бихьулеб бугунани, дуниялалъул шагьаватал лаззатазда нахъги гъов улев вугунани, Аллагьасдаса гъафуллъун гъосул гӀумруги тӀамулеб бугунани, нилъеда лъазе ккола гьев вихьизе, жив цинги хӀанлъун вугониги, хӀанчӀидал жив хӀан ватуларелъи умумуз абухъе рак батулелъ. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс гьелъ абуна, гӀамал дагьаб гьечӀила загьидасдасан бахъараб, ай, ракӀ бацӀцӀадав чиясдасан бахъараб. ГӀемераблъунги гьеб гьечӀила, ай, загьид гуресдасан бахъараб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго мадрасабахъ тарбия кьунгутӀиги. Нилъеда бихьула, жакъа нилъ балараб заманаялъ мадрасабахъ вукӀула воспитателин абун чи. Нижеца абула гьев воспитатель гӀемерисел гьел жал сверун вугин туснахъазда рукӀулел надзирателаздейин абун. Гьеб кин абизе бейила цуцуяс? Дуца туснахъалги мадрасабиги ращад гьаризе бейилищин абун. Ниж гьеб кинабго школа проходить гьабурал чи ругеллъидал, гьелъ нижеца бицулеб жо бицула хӀинкъичӀого, щайин абунани, цо чиясда цо жо бихьун гьечӀунани, бугодай гьечӀодай абун дов щаклъизе бейила. Нижеца гьеб кинабго школа проходить гьабун бугеллъидал, тун бугеллъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола, кин гьев надзиратель вукӀулев абунани, вачӀула гъо балайзе цо кӀиго нухалъ, хутӀараб маха дов вукӀула воспитателазул хасаб комнатаялда жанив, телефоналда жанив, яги телевизоралда жанив, яги цуяс садакъаялъе, вакъфуялъе бачӀараб гьуцӀу бугониги, чикалатал ругониги, долда данде чайги гьекъун вега вахъун. Цинги цо-цо жив балагьизеги вачӀун, цо нухалъ, кӀиго нухалъ. ХӀакъикъаталда воспитатель щив чи кколев? Гьев ккула кӀудияб ответственность жинда тӀад бугев чи. Мадраса цохӀо бечедал чагӀазул буцӀцӀиги кьун чи кваназаризе гьелъие лъай бугев чи къварагӀулар. Букьараб фермаялда вугев цинги вехь вукӀанигӀула. Фермаялда йигей доярка йикӀанигӀула. ХӀакъикъаталда мадрасабахъ бищунго роль, кӀвар тӀаде кьезе кколеб жо воспитание. Гьелъ ниж армиялда служить гьарулел заманиялъ, советский заманиялъ дуба букӀулан частазда политотдел абун жо. Гьелъ мадрасабахъ букӀине кке гъодинаб дагӀват отдел, жал лъикӀаго хӀинкъуларел. ХӀинкъунгутӀиялъул магӀна ккула гъо мадрасалда жанив директорасул вас лъугьаниги русулъи гьабизе гъосул гӀин кьуризе кӀулел. Гьединанго цуги-цугидал лъугьаниги, вали-шейхасул лъугьаниги, гъоги жиндирго рамкада чӀезаризе кӀулел. Гъодинан гьечӀунани, гъов чи ккула цохӀо галочка, амма хӀакъикъат жиндилъ гьечӀев, гьес щиб гьабил? Гьелъ воспитатель гьев ккула кӀвар бугев чи. Гъов балайзе ккула кухниялда кваналеб махалъ гъол мутагӀилзаби кванаралъищ кваналел руг, квегӀалъищ кваналел руг. Нижер бетӀер гӀадаллъун букӀула цӀалун лъугӀарал тӀалибзабазда, гӀалимзаби абулел, кванаралъ гьезда кваназе малъулаго. ГӀайиб гьечӀищ чанго санабаз мадрасаялда цӀаларав чиясда лъангутӀи кӀали бегьулеб квералдаги нахъе бегьулеб квералдаги батӀалъи гьабиз? Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца цӀалун букӀулеб квегӀалъ щетӀан гурони кваналарин абун. Гьединанго сахӀабиясдехун жинца абурабги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Я гъулам, саммиллагь ва кул бияминик», дуца бисмиллагьги бахъун кванаралъ кванайин абун. Нилъеда бихьула, гьелда гьоркьоб батӀалъи гьабизе лъалел чи дагьал гурони ратуларелъ, ще кӀвар гьечӀолъи. ГӀелму цӀалани щиб бугеб, тасагьул биччаби-хъанти гьаби. Какил баб цӀалулеб буго тӀехьалдасан, амма кӀвар гьечӀого балеб буго как. Тухтерасул мисалалда хъалиядул заралал жинда лъалев, амма жинца бухӀун бачулев. Гьезда абула гӀуламау су абун. Гьединанго балайзе ккула гъол кин кьижулел абун. Кинаб гъозул ретӀел бугеб абун, ретӀулеб, кьижулеб ма. ГӀицӀгойищ гъол кьижула, гӀицӀго гуругойищ гъол кьижула. Гьединанго халабизе ккула гъоз комната рахалищ, рахаларищин абун. Гъоб рахаялъе гӀилла щиб бугеб абун. ЦерегӀанго мадрасабахъ ниж ругел заманиялъ цо учитель вачӀулан, хӀукуматалъул хӀалтӀуда вугев чи вачӀулан гъов учитель цинги гӀурус мацӀ малъизейин абун. Гъо цо къуялъ абуна нижеда ГӀали-хӀажавила, къасес гьардилъ ахӀун бачӀула жиндир хъизамалъухъе. БетӀер гьурезавун бугила, жинда ккулила гьаб мадрасалдасан бачӀулеб жо бугин гьебин абун. Цо хал щейил абулар. Гьенеца цинги нижерго спецслужба хӀалтӀизабиларищ? Вугоан гъо цо дозул русулъа мутагӀалимасухъа телефонги бусун, цогидас букӀун буго цинги ахӀулеб. Гьелъ гъо бихьин-лъимал ракӀарарал гӀоларо, гъозие олигархазул квен, гъозие куне кьурабги гӀоларо, гъозие тарбия кьезе ккола. Тарбия кин кьелеб? Жиндирго рукъалъе тарбия гьечӀевщинав чи лъугьулев вуго мадрасаялъе директорлъи гьабиз. Мадрасаялъул директор тулев заманиялъ балайзе ккола гъов чи жиндирго рукъалъе кинав вугев. Жиндирго рукъов вугев лъабго лъимаде тарбия кьун бажаруларев чияс 100-ги, 200-ги, 300-ги чи вугеб бакӀалъе тарбия кьолареблъи лъазе ккеларищ? Ва гьелъие гӀакълуйищ къварагӀулеб? ГьитӀинаб цо сотихъалда помидор бекьуларев чияс гектаразда нилъее бананал гӀезарулищ? Гьаруларелъидал, щеха гъоб буг, кӀудулъи букӀиялъ, цебехъанлъи букӀиялъ, агьлу вугевги гьечӀевги гъолдеха пезе лъун. Гьелъ гъол телефоназул хал гьабизе ккола. Насвай балищ баларищин хал гьабизе ккола, хасго гьанже гъобги бачӀулев бугеб жанибе. Анашаялдехун бухьен бугищ гьечӀищин абун, ще чанго батӀа-батӀияб рукъалдаса рачӀарал молодоял, нилъеда лъаларелъидал гъозул климат, гъол чицин изучать гьаризе ккеларищ, гъол лъазаризе ккеларищ, жив-живасул психология лъазабизе ккеларищ, кинав вугев хехав, кинав вугев гӀодов виччарав, гьелъие къварагӀула гъозулгун хӀалтӀи гьаби. Нижее цояс бицулеб бу, цӀалун лъугӀарас бицанила жалин, мадрасаялда цӀалулел заманиялъ уланин, мадрасаялда аскӀоб букӀараб кафеялъе планшетги бус. Доб кафеялда цинги Wi-Fi букӀанин, пароль гьечӀеб. Доб Wi-Fi-ялдасан качать гьабулаанин кинаби, цинги къасе муцӀаги рахан балагьулаанин гъол кинабазухъ ругьизегӀан. Гьанже ругьизегӀан кинабазухъ балагьарав тӀалибас радалисала щибха абилеб, как хӀузуралдайищ балеб, гьединанго дарсищ лъазабилеб, вирдалищ гьабилеб, щиб гъос гьабилеб? Нижеда рекӀеда совларо ФатхӀул Исламалда ниж цӀалулел заманалъ. Гьезул директор вукӀана ГӀабдул-ФаттахӀ абун чи, жакъаги вуго Албизм. Дида гӀурмуялда жанив эдинав гӀадлу-низам бугев руководитель вихьичӀо. Армиялдаги ниж служить гьаруна, цоги-цоги хӀукуматияб бакӀазде ккана, динияб бакӀазде ккана, нижеда гьединав Аллагьас гьеб иш нухда бачизе гьунар кьурав чи вихьичӀо. Ниж гъос ракӀарун ругел заманиялъ библиотекаялда, цинги 90-е санабаз хӀежалде гӀадамал улаго цо муцӀалъ, гъо мадрасаялъул каникулал рукӀун, гъо мадрасаялъул общежитабахъ кӀи-кӀи, лъаб-лъаб чи тез. Гъос абуна, жинца нужеда тӀад хал гьабизе чи тулев гьечӀила, Аллагь гӀелила нужее. Гъов нижгун ракӀарун ругел заманиялъ перемена букӀана, цо студентас муцӀаги рагьун къана, гъос абуна, гьаб жо невоспитанность бугила абуна гъос, щейила, тарбия гьечӀолъи. Гъо студентасда лъазе кколила кӀутӀизе, кӀутӀунгутӀи бугила тарбия гьечӀолъи. Жинца ясазул мадрасалдаги директор вукӀун, гъува жив вугел замане кабинеталъул муцӀа рагьун тулила къачӀуг. Жиндихъе ячӀарай студент букьар яги учительница йигунани, муцӀаги къан, живги жанив гъойги тӀаде вачӀарасда ккезе бугила директорасул иш квешаб гьечӀинаб. Чан рукӀичӀа нилъер гӀадамал, цо рукъу жани гӀадамалъе дарс цӀалулев абун жив цо жо хӀалев вукӀарав, хаду гъо ячарай, хаду цугида ячарай, хаду цугида ячарай, ахиралда руччабазул базара кьукье ккун къиммат хварав. ШаргӀалъул хӀудудал цӀунизе ккеларищ? Цоги гъос абуна, гъол Алжиралъул студентас Саудовский посольстволъан русарал дозул книжкаби рукӀулан, цинги общежитиялда гъол рахчун дурани. Гъо цинги гъо комната рахазе лъугьиндал, гӀузру бачараб буго, жал къасеги жуги ретӀелги гьечӀого рукӀулила, гьелъ рахалила гъобинаб. Гъос абуна, Аллагьасда гъуркьги рукӀунила, букьухъе чи вукӀине бегьуларила, муцӀа букӀизе кколила студентазул, букьараб маха рагьизе кӀоледухъан. Расги нужер гьабизе жо гьечӀила гьеб рахазейинаб. ХӀакъикъаталда общежитиялъул муцӀби рукӀизе ккола рагьарал. Воспитателасул кутакаб контроль букӀине ккола. Хасго нилъер обществоялда амрадал амрадал гурел ратӀа гьаруларо. Гьебги мекъи буго. амрадал, ай балугълъиялдеха жал щвечӀел, балугълъиялдаса тӀадехун арал михъ-мегеж баккарал батӀаяхъа, цугидал батӀаяхъа, гьеб бу шаргӀалъ цӀунизе кколеб жо. Гьеб буго тӀухьдузда жаниб хъвалеб жуги, хасго тӀарикъаталъул тӀухьдуз тӀаде кӀвар кьулеб жуги. Нилъеда бихьула спортзалахъги журан рукӀулеблъи, общежитиябахъги журан рукӀулеблъи, цугидаб бакӀалдаги журан рукӀулеблъи. ШаргӀалъ цуниги жо гьукъичӀо гьелдалъун зарал букӀун гуруг. Нилъеца гьел жал цӀуничӀебгӀан заманиялъ рес гьечӀо обществоялде жанибе чуруклъи бачӀичӀого, шаригӀат ккула нилъее бугеб безопасность цӀуни. Гьебу нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб жо. Гьединанго мадрасабахъ воспитание букӀине ккола гъозие. Кина воспитание? Школабаздасан нилъеца кинабго нахъ чӀвазе кколаро. Гъол школаби ру чанго анцӀ-анцӀ, къукъу, лъебер-лъебер санабаз гӀадамал тӀад хӀалтӀараб жо. Школабахъ къварагӀел гьечӀеб данде кколареб нахъе гьабе, данде кколеб бусе. Мисалалъе бусани бусизе бевлеб. Урок труда. Трудалъул урок. Бевларищ мадрасабахъ букӀине трудалъул урок? Гъос тӀалибасда сварка гьабизе малъизе. Гъо тӀалибасда гъветӀ бацӀцӀизе малъизе. МуцӀуда жани цу букӀав урок. Нуеца халабе щуго лъагӀел гъов чияс балеб бугунани, мадрасаялда жани бищун дагьаб чан дарс щвезе хъинив вуго гъосие. Бевларищ гъосие мадрасабахъе хъвезе жал рачӀула, кин хӀайван хъвелеб. Доб тӀухьудасан цӀаларалда цадахъ практика букӀине гъосие. Бевларищ гъосда цуги-цуги жу малъизе, хьитал кин рукъулел, ретӀел кин букъулеб. МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирру портной вукӀарав ретӀел букъулев. Гъол жал гъосда малъичӀеб маха щибха лъугьулеб? Кинавго мутагӀилум хӀижамаби гьаризе. Кинавго мутагӀилум хӀижамаби гьаризе, сабабал хъвазе, хӀижамаби гьаризе, сабабал хъвазе. Щегурелъа гъол гъодин гӀезарун рукӀиялъ. Гъозда малъизе ккеларищ гъозда? Гьелъ нижеда рекӀеда совларо 86-абилеб суналъ. Ниж къуддиса сирру СагӀид Афандиясда аскӀов цӀалулел заманиялъ, гъос мутагӀиллъун витӀарав цо чӀикӀаса вас вачӀана нахъвуссун. Гъос бицана дов витӀун вукӀараб бакӀалда букӀараб бардак. Цинги гъос гьадин накабазда квер кьабураб нижеда рекӀеде совларо, тӀукӀалъ гьанже кирейилаха дир вас гьал ритӀилел абун. Гьеб куцалъ ккезабизе бегьилищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъо тӀалибасда жаниб дух лъезе ккола динияб. Амма гъосул рекӀелъ олигархалги кӀудо гьарулел ругунани, баябахъ рагъулелги кӀудо гьарулел ругунани, цуги-цугидал цинги дуниялалъул агьлуги кӀудо гьавулеб бугунани, дуниялалъул цӀарул агьлуги кӀудо гьавулеб бугунани, нилъеда лъазе ккола гъо тӀалибасул гӀелму цӀализе гъира билълъуларелъи, кинаб гъосда жаниб букӀинеб рукьи гъолдехун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, гьеб бичӀчӀаралда нахъ нилъ рилълъинех, нилъ рилълъине. Гьеб нилъее жакъасеб къоялъ къварагӀаралдасан. Нуеца халабе наял, наял кин хӀалтӀулел. Нижеда цояс абулев ву, исламалъул цевехъанасила цо-цо дибирзабазе наял кьун вугила, наял гьариз. Нецца абуна, наял гъозие кьун вугин, гъол дибирзабазда лъазе букӀизе, кин гъол наял хӀалтӀулел абун, гъол наял хӀалтӀулел киниги алги хӀалтӀиз. ГӀелмуги динги рехун тун, чанго суналъ вакъфаялъул квараб квен магӀидаги бан, наял гьарула ав дова гӀалахал вукӀизе кьураб жо гурелъидал гъо бугеб. Нилъеда лъазе ккола лъикӀал чагӀаз цо жо гьабураб маха сундегӀулгъов гьабурав абун. Гьерила наял, балагье наял кин хӀалтӀулел. 40 къо гурони балеб гьечӀо найица, гьеб къо гурони балареб найица кьулеб нилъее гьацӀухъ балагье. Жиги-жуги наязила къватӀисан гьуцӀуги бусун бачӀичӀеб най жаниб биччаларила. Жакъа нилъ рукӀула чӀужуял къватӀиве гъун вугила довха рукъуса. БитӀун гъуну ще, щибго хӀалтӀи гьабуларев ав крах гьабур чӀужуялъе щибабизе къварагӀун вугев. Гъол наязила жанир хӀалтӀуларел къватӀире гъулила. Чанги гъол хӀалтӀуларел, дагӀват гьабуларел дибирзабаздаги мал базе заман щун буго. Цо гъодинаб армия букӀизе ккола габур ккун рахъар хъундал русуралде щвезарулехъ. Цинги гъол наязухъ балайзе ккола, кинаб гъин бихьун гъоз гьуцӀу бакӀарулеб бугеб, къасе гъол рукъуре нахъ руссула, къад къватӀир рахъула. Цинги гьуцӀу бусичӀого рачӀуларо, жиги-жуги кӀалтӀа рукӀула цо-цоял гьугьен гьабулеб жанир погода рекъезе. Гьагъаб наил тӀала гӀадинан гьабизе ккола цӀаларас машгит. Гьагъаб наил тӀала гӀадин гьагъал наяз гьабизе ккола цӀаларас мадраса, гьуцӀу кьезе кканани. Щибгоги гьабичӀого, гъурасан цинги Нававиги СуютӀиги вахъилищ? Вахъуларелъидал. Нахъеги абулев, бетӀерлъи кинасего бокьула. Дихъго балайзе ккеларищ дун? Мисалалъе бусани, хӀукуматлъул президентлъун лъулев вугун ле, дица абли нухда бачили бачилари, алуги гьечӀищилан. Балайзе ккеларищ? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги жив-жив чияс жиндир агьлият халабиз. Агьлулъун вукӀи вукӀунгутӀи халабиз. Гьеб халабичӀони чи къватӀив чӀвала. Гъосда хӀалтӀи гьабулебилан кканиги, доб хӀалтӀиги гӀемер цебеулеб добги букӀулар. Цебеулеб добги букӀулар, досда ккун букӀула. Чанго чи вуго унти бугев, жинда бизнес гьабулевин жинда ккулев. Амма къуйдаса къуйде налъабазул цӀулев вугев жив, къуйдаса къуйде нахъе ине вугев жив. Ахиралда мина бичизе ккулев, рукъ бичизе ккулев, туснахъалъуве ккулев. Гьединан нилъги рукӀине бегьуларо динияб рахъалъ, гӀадамазе тарбия кьеялъул рахъалъ. Нилъеда бихьула хӀакъикъаталда, общий Дагъистаналда 90-е годалъа жакъа къуялде щвезегӀан исламалъул цӀаралда хвезабурабщина гӀарац цо гъунуде банани, ядерный объект гьабизе кӀвеларищ? Цинги армия гӀуцӀизе кӀвеларищ, быстрого реагирования кӀвеларищ? Дагьаб гьечӀелъидал чанги мадрасаби руго, месячный расход миллионалдасаги цӀикӀкӀу-цӀикӀкӀун вугел. Миллионаздасаги цӀикӀкӀу-цӀикӀкӀун вугел. 15 къваза гъурщидани Хасавюрталда тукабахъги базарахъги гӀадамал хӀалтӀулеб маха гӀетӀги бацӀцӀун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Вегу вахъун вугев дибир ккун-ккун, садакъа къулгьуги, рузман къоялъ бугев вагӀзагӀаги хӀадуризе ккеларищ? ВагӀзагӀагиха, кидаго бегулеб цого тетрадь букӀизе бегьилищ? Щибдай гӀадамазе жакъа къоялъ хӀажатаб буго? Щибдай жакъасеб къоялъха кӀвар бугеб буго? Щибдай гӀадамазул хьвадиялъе жакъаха цебе гьабизе кколеб буго? Цебесеб цебе гьабун, хадусеб хаду гьабун, берцинго нухда рачине ккеларищ хол? Щай гӀадамазда жакъа садакъа кьезе чӀалгӀун бугеб? Щайгурелъидал, садакъа кьун, садакъа кьун, садакъа кьун, цинги бачӀулеб жо бихьичӀого. Цо чияс фермаялъе кӀалцӀи кьулеб бу, кӀалцӀи кьулеб бу, кӀалцӀи кьулеб бу, чанго соналъ босхо ферма хьихьулеб. Гьаниб Хасавюрталда цо ресалда вугес абураб киниги цо къоя жинца гьаб мадраса 10 соналъ хьихьанила жиги гьаниса чи вахъичӀинаб. ГӀайиб гьечӀищ гьеб жо? 10 соналъ цо чи гъав хьихьизеги тӀамун, дуниял бантанщина расходалги кьезе тӀамун, цогӀаги чи вахъунгутӀи бегьилищ? Гьединабищ букӀине кколеб нилъеца гъоб гӀаммаб халкъалъул нилъедехун симпатия бижизабулеб нух-къагӀида букӀуларелъидал? Аллагьас тавфикъ кьеги гьаб неца бицараб жо битӀун бичӀчӀизе. Жакъа нилъее заман щун ручӀизе щиб, нилъ на грани абула, рагӀалда руго нилъха. ахлакъал хулел руго. КагӀан нилъеца благонравиялъул бицаниги щиб, гьезего гьечӀеб нравалха. Ахлакъал хулел руго, гъол халкъ воспитывать гьабизе ккола. ЦохӀо тӀехьа жуги кьоларо. ЦохӀо тӀехьа жу кьолеб букӀарани, Аллагьас жиб-жиб тӀехьалда цадахъ анбиял-русулал ритӀилароан. Цинги халкъалда малъизе ккола, нилъерго рукъалда малъизе ккола, халкъалда малъизе ккола, берцинго гъол чи тӀуритӀизе ккола, мекъия жо бихьарама гъо чи кантӀизавизе ккола. Это не мой хата абун жив-жив жинжин ургъел абун чӀечӀого. Дозу вакъфуй кванан, дозу садакъай кванан, дол чи на произвол судьбы абу хъерехъун тезе бейлищ? Доз кьураб садакъаялъ лъикӀаб хӀалалсан кепги бусунх. Гьеб жо ккола хиянат, хиянатул гӀузма абулел кӀудияв хиянат. Аллагь цӀунаги нилъ хаинулаллъун рукӀиналдасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.